Hello, lawmte. Kei Sia Singpi. Financial freedom a dinga sum zek zia i maban zom kik ni maw? Tu-in ah sum koici zek ding ci-in ah tua khat kithei ta. Tun pen sum ngahna tawh kisai, Mangpau in ah income tua. In ah sum ngahna pen kei ka khen tak ciangin ah amah hihte pen, tua kong gente pawl pen kei muhna, kei sanna le tua cianga tuate tawh kisai a zo khin ci hi lo zaw in ah tua tungah maw a paipai kei, a paipai hi in ah tua tungtawn ah no a lunggulh te tawh paikhawm ding cih dan a hi in ah kei zawhsa cih dan dong hi tuan lo. En tua cianga hih pen, doctrine dan cih dan khat zong hi tuan lo in ah i san zawh a, i sep zawh a, ahih leh, ahi a, i hamphat a leh lah tua pen ei thupha ding cih dan khat hi zaw cih a masa in ah hong ngen nuam ing. Hi in ah hih win-win, Kawlpau in ah win-win cih pen mi kim in kinei ahi ve taktak leh maw. Pawlkhatte in ah nasep a ngah ciang bek, gentehna sangkah ding, buai ngah ding, nasep a lut ciang bek sum ngah theihna a kipanpan na sa kha e maw. Tua pen sum le pai i hamsatna i a hang khat ah a pai ve. Bang hiam cih leh en sum pen tua hun ciang ngah pan ahih cianga pen sawm ah khat an pal cih khawng ei tavuan hi lo. A diakdiak khangnote naupangte maw. Hi lo. En ah nute pate tavuan cih dan khat ah i hih tak cianga lam khat pan a gentehna hih sawm ah khat an pal piakna pen gentehna maw, gentehna i hauh nading, ahih kei leh i nopsak nading a kipatna na hi zenzen leh pen ei pen i kum kum 20 gual hong ciang bek tua a nopsak nading a kipan pan, lam khat pan a khaici a tuh pan i hi mawk ahih cianga pen i nopsak taktak ding pen maw, i khan a sau a leh bel, i khan a sau a leh kimu thei kha pan ding cih dan hong suak ding in ah. Cihnopna en pen sum ngah theihna, sum ngahna pen nasep i kipat ciang, company a nasep i lut ciang, kumpi sungah na i sep ciang bek sum a ngah pan kisa kha. Tua ciang bek sawm ah khat an pal piak khawng pia ding a kisa kha. Tua masiah pen i nu i pa i sep ding dan khat a kingaihsun kha ahih lam pen a thak in ah hong phawksak nuam ing. Bang hiam cih leh taktak leh pen naupang khat in zong sum ngahna a nei ahi ve. Hi in ah, tua leh naupangte i sum ngahna pen bang hiam cih leh, naupangte i sum ngahna pen, amau i sum ngahna pen nu le pa i a piak mophu, pocket money, tua khat. Tua cianga meltheih tanaute in ah hong hawh in ah, tua cianga mophu, pocket money hong piak. Tuate pen sum ngahna hi ve. Cihnopna bang hiam cih leh pen nunga i gen an pal sawm ah khat piakkhiatna, khaici tuhna cihte pawl pen bang hun a kipan ding hiam cih leh pen sum ngahna i neih sial ah i zat ding ahi ve. Tua cianga en tuate pawl pen i kum kum 20 i val a nasep i neih i ngah tak ciang bek i kipat sawm a leh pen i hun pen hong zekai mahmah ding. Tua cianga tua sum ngahna i neih kipat hun ahi, i neu a kipan tua hi thei lehang nopsakna pen hong kipan baih mahmah ding. Nasep nei lote bang pen Pasian in ah a nasep ding khawng hong vaihawmsak lian ding ahi ve. Halleluiah. Tua cianga a thuk taka gen ni ci leng maw, tua sanga a suk zaw a gen ni ci leng pen i naupang bek hi lo, sum ngahna i neihna pen i suah ma peka a kinei hi zaw zen ahi ve. I suah ma peka a kinei sum ngahna maw. Tua pen bang hun hiam cih leh, hih bel hi lo maw. In ah a nunna, i nun ah hong pai hun lai a maw, i nun a gil ah hong pai hun lai a meltheih tanaute in ah nau veh, nau etna, nau vehna ci-in ah, vehna ci a pen i nu nau a suah ma, a suah phet khawng a hong kiveh, hong kipia ta hi. Tua pen taktak leh a nu a dinga, a pa dinga kipia hi lo, tua a nau ngek ei a dinga hong pia hi mawk ahi ve maw. Tua cianga tua pen nu le pa in ah hih an pal sawm ah khat thu pen a thei zenzen hi leh pen tua a piak nai lo, a suak nai lo, a tanu a tapa, a nau ngek a dinga pen sawm ah khat an pal pia khol thei ve taktak leh. Tua ciang i suahkhiat cianga nau etna hong kinei ziahziah. Tua pen taktak leh nau etna cih pen a nau ngek a dinga kipia. Tua ciang tua nau ngek in ah Bangmah khua a theih loh, a phawk loh hanga pen sum ngahna a nei cianga a nu a pan tua tung pana na piaksak leh pen tua naungek pen mi mawkmawk suak ngei lo ding ahi ve. Halleluiah. Tua cianga nasep kician maw, hih company hitaleh, kumpi sung hitaleh a nei nai lote ding sum ngahna pen bang hiam cih leh amau i pocket money mawhphu le u le nau sanggamte i a piakte, tuate pen amau a ding. Tua ciangin ah a nihna pen kumpi nasem ci mai ni, hih mi kianga company a nasemte cianga pen amau i khasum maw. Tua cianga amau i kupai sipuai i business a neite cianga pen a met, tua pen amau i sum ngahna. Tua ciang Pasian nasemte hileh pen amau i khasum ahih kei leh love gift ngahte uh. Tuate sum ngahna, tua i sum ngahna sung pana, lo pana an lak cianga i hawmkhiat, i zek dana, i hih nanga leh pen tua ei a ding a cian a om lai pen tawm maw tam maw ci hi lo a, Pasian in ah hong kicingsak ding hi mawk ahi ve. Halleluiah.